Azadi ibá loibar cómot de 1948, 1948 mazé añára Rohingya ókkole yó mehénnot gorí dec yíanor mazé kurbani diyóre azadi ibá loiyé dé. Loibar cómot de, kurbani dibar cómot de Rohingyare laiggé. Hók dibar cómot de Rohingyare no de. Rohingyare azadi loibar cómot fottí ethnic minorityr concern laiggé dé, Rohingyar concern ó laiggé. Olekin hók dibar cómot de Rohingyare no de. E sis yíanore raise goríbolla añára yó Bormar ethnic minority ódde sis yíanore buzíbolla añárattú din ibár mazé awaz ibá tula foredde. En mani en no de, Rohingya koum azad ói giyé de tolla loi loi ni samba goredde en no de. Ze zagar mazé, ze dinor mazé, ze zobinor mazé añárar kurbani loiyóre zobin yían azad óiye, e zaga yíanot añárare hono hók no don, añára gúm zaibo tákon, duniyar yíanor mazé honodin lowa zaibo né ze? Etolla aziyar din ibár mazé añára yó uggwá ziyata koum, añára mora koum no. Yíanore buzáibolla añára din ibá samba gorídde. Din ibár mazé awaz ibá tulídde. Ekkán jinis clear. Dusra nombor, onora añára beggúne zani, Rohingya koumor halot hoilla de endilla. Rohingya koum ibáre barai barai bilki mari mari dók di di óre hát de 70 bosór óiye. Ho bosór ze? 70 bosór. Rohingya koumor matár uore beggúne uin saiyé de. Rohingya koumore honikka rait dibálla ham no gore. Etolla somot